Gloire au Sacré-Cœur de Jésus. Chwała Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Bonjour, Dzień dobry. je suis le Père Étienne Kern, recteur du sanctuaire du Sacré-Cœur de Paray-le-Monial. Jestem ksiądz Etienne Kern, rektor Sanktuarium Najświętszego Serca Jezusowego w Paray-le-Monial. Et avec Sœur Botchena, je suis venu ici à Cracovie Z siostrą Bożeną przyjechałam do Krakowa, do Łagiewnik, pour rencontrer les recteurs du sanctuaire de la Miséricorde divine de Pologne. żeby spotkać się z rektorami Sanktuariów Miłosierdzia Bożego na terenie Polski i z zagranicy. C'est pour moi l'occasion de vous rencontrer Dla mnie to jest okazja, żeby się też z wami spotkać et aussi de vous remercier d'avoir donné 3 sœurs pour la ville de Paray-le-Monial. żeby wam też podziękować za 3 siostry, które są w Paray-le-Monial. Sœur Botchena, Sœur Maria et Sœur Joséphine. Siostra Maria, siostra Bożena i siostra Joannela. Merci beaucoup. Dziękuję bardzo. Il y a quelques mois, j'ai rencontré vos sœurs à Paray-le-Monial Kilka miesięcy temu spotkałem wasze siostry w Paray-le-Monial et je leur ai confié mon désir de venir en Pologne i wyraziłem im moje pragnienie przybycia do Polski, pour rencontrer le sanctuaire de la Miséricorde divine. żeby spotkać się z Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Mais je ne savais pas comment faire parce que la Pologne c'est très loin. Ale nie wiedziałem, jak to zrobić, bo Polska jest bardzo daleko. Je ne parle pas polonais Nie mówię po polsku. et la Miséricorde divine est un sanctuaire très très grand. I Sanktuarium Miłosierdzia Bożego jest bardzo, bardzo wielkie. Paray-le-Monial est un sanctuaire moyen. Sanktuarium Serca Pana Jezusa jest takie średnie. 3 semaines plus tard, 3 tygodnie później les sœurs avaient trouvé un moyen pour que je sois invité. siostry znalazły sposób, że zostałem zaproszony przez rektora. Elles sont formidables. One są wspaniałe. Je voulais venir à Cracovie car il y a un lien étroit entre les 3 fêtes liturgiques Chciałem przyjechać dlatego, że te uroczystości Serca Pana Jezusa i Miłosierdzia Bożego są bardzo ściśle ze sobą związane. les 3 fêtes liturgiques instituées dans l'Église catholique suite à des révélations privées. To są święta, które są ustanowione przez objawienia prywatne. La fête du Saint-Sacrement, la fête du Sacré-Cœur et la fête de la Miséricorde divine. A właściwie jest ich 3, bo jest objawienie też eucharystyczne, jest objawienie Serca Pana Jezusa i objawienie tutaj Miłosierdzia Bożego. Liège en Belgique, Paray-le-Monial en France, Cracovie en Pologne. Liège w Belgii, Paray-le-Monial we Francji i w Krakowie, w Łagiewnikach. Miłosierdzie Boże. Sainte Julienne, Sainte Marguerite Marie et Sainte Faustine. Święta Julianna, święta Małgorzata Maria i święta Faustyna. Parfois, ces 3 fêtes liturgiques sont vécues séparément. Czasami te 3 święta liturgiczne są świętowane całkowicie osobno. L'Eucharistie, le Sacré-Cœur, la Miséricorde divine. Eucharystia, Serce Boże i Miłosierdzie Boże. Mais en fait, c'est le même mystère Ale właściwie to jest to sama tajemnica. parce que le cœur de Jésus est la source de la miséricorde divine Dlatego, że Serce Boże jest źródłem Miłosierdzia Bożego. et qu'on le rencontre dans l'Eucharistie. I spotykamy je właśnie w Eucharystii. Jésus à Paray-le-Monial n'a jamais dit « venez à Paray-le-Monial ». Pan Jezus w Paray-le-Monial nigdy nie powiedział przyjdźcie, przyjedźcie do Paray-le-Moniala, Mais il a dit « venez à mon cœur ». ale powiedział przyjdźcie do mojego serca. Et le cœur de Jésus, c'est dans l'Eucharistie qu'on le rencontre. I serce Pana Jezusa właśnie spotykamy w Eucharystii. Cela m'a semblé particulièrement important en Pologne, Wydawało mi się to bardzo potrzebne w Polsce, où on parle beaucoup de la miséricorde divine, gdzie mówi się bardzo dużo o miłosierdziu Bożym, mais parfois de manière focalisée, centrée seulement sur la miséricorde divine, ale czasami bardzo skoncentrowane właśnie na miłosierdziu Bożym. sans voir la cohérence profonde du plan de Dieu.
nie patrząc szczególnie na tą łączność, która jest między tymi trzema. Ces trois fêtes liturgiques, en fait, c'est le mystère de Pâques pour aujourd'hui. Te trzy tajemnice to jest właśnie taka Wielkanoc dla liturgii na dzisiaj. C'est le même mystère du cœur de Jésus To jest ta sama tajemnica serca Pana Jezusa dans l'Eucharistie. w Eucharystii. C'est le jeudi saint spirituel. W Eucharystii to jest taki jak Wielki Czwartek. C'est le cœur transpercé sur la croix que nous contemplons. Serce przebite, które my adorujemy, C'est le vendredi saint spirituel. to jest Wielki Piątek Duchowy. Et le cœur de Jésus qui envoie en mission pour être des témoins de la miséricorde. I serce Pana Jezusa, które wysyła apostolstwo, żeby głosić Jego miłosierdzie. C'est le dimanche de Pâques spirituel. To jest właśnie niedziela wielkanocna duchowa. Jeudi saint, vendredi saint, dimanche de Pâques, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Niedziela. fête du Saint-Sacrement, du Sacré-Cœur et de la miséricorde divine. Święto Eucharystii, Najświętszego Serca Pana Jezusa, Miłosierdzia Bożego. Il manque le samedi saint Brakuje Wielkiej Soboty avec Marie. z Maryją. On peut dire que c'est le cœur immaculé de Marie Można powiedzieć, że to jest niepokalane serce Maryi à Fatima w Fatimie, qui nous conduit au cœur de Jésus. która nas prowadzi do serca Pana Jezusa. Et le Seigneur nous redonne la grâce de la miséricorde pour aujourd'hui par son Sacré-Cœur. I Pan Jezus daje nam łaskę, żeby zbliżać się do swojego serca. J'ai aussi dit au recteur qu'il y avait un lien très profond entre les deux apôtres du cœur de Jésus, Mówiłem również rektorom, że jest wielka łączność między dwoma apostołami Pana Jezusa. Saint Jean qui repose sur le cœur de Jésus Święty Jan, który spoczywa na piersi Pana Jezusa et qui contemple le cœur transpercé, i który adoruje serce Pana Jezusa przebite, et Saint Thomas qui met sa main dans le côté. i święty Tomasz, który wkłada rękę do boku Pana Jezusa. L'expérience spirituelle de Marguerite Marie à Paray-le-Monial Doświadczenie świętej Małgorzaty Marii w Paray-le-Monial est davantage l'expérience de Saint Jean. jest bardziej przeżyczem świętego Jana. La première apparition principale a lieu le jour de Saint Jean, le 27 décembre. Pierwsze objawienie Małgorzaty Marii ma miejsce 27 grudnia, w dzień świętego Jana. Nous avons fêté en décembre le 350e anniversaire et c'était l'ouverture du jubilé. Właśnie 27 grudnia rozpoczęliśmy jubileusz 355. rocznicy od objawień Małgorzacie Marii. Et ce jour-là, elle va le reposer sur le cœur de Jésus, comme Saint Jean. Pastor Małgorzata Maria spoczywała na sercu Pana Jezusa. La deuxième apparition principale en 1674 Drugie objawienie w 1674 roku, il y a 350 ans cette année, 350 lat temu, elle contemple Jésus en croix, Małgorzata adoruje Pana Jezusa na krzyżu, mais à la place des plaies, ce sont 5 soleils brûlants. ale na miejsce rany Pana Jezusa ona adoruje 5 słońc rozświetlonych, promieniujących. Et la source de ces flammes, c'est la fournaise ardente du cœur. I źródłem tego ognia to jest właśnie serce gorejące miłością. L'expérience de Marguerite Marie, ce n'est pas un cœur sanglant, Doświadczenie Małgorzaty Marii to nie jest serce, które krwawi, mais un cœur brûlant, ale serce, które płonie. un cœur embrasé d'amour. Serce przepełnione miłością. C'est le feu. To jest taki ogień. C'est l'expérience de Saint Jean. To jest doświadczenie świętego Jana. À Cracovie, l'expérience de Sainte Faustine, W Krakowie doświadczenie świętej Faustyny c'est l'expérience de Saint Thomas, to jest doświadczenie, przeżycie świętego Tomasza. avec l'invitation, c'est l'icône de la miséricorde,
à mettre la main dans le côté, comme saint Thomas. Zaproszeniem, żeby włożyć rękę do boku Pana Jezusa, tak jak święty Tomasz. Saint Thomas est un missionnaire. Święty Tomasz jest misjonarzem. Cette dimension missionnaire de la dévotion au Sacré-Cœur va se déployer avec Sainte Faustine. Ten aspekt misjonarski, on się rozwija, przedłuża przez siostrę Faustynę. Il y a donc deux apôtres, deux expériences spirituelles. Jest więc 2 apostołów i 2 doświadczenia duchowe, przeżycia. Une davantage tournée vers la passion, Jedno zwrócone do przeżyć męki Pana Jezusa, et l'autre vers la résurrection. a drugie w zmartwychwstanie Pana Jezusa. Mais c'est le même mystère. Ale to jest jedna i ta sama tajemnica. Sœur Maria de la communauté de Sœur Bocena Siostra Maria z naszego zgromadzenia a lu dans le petit journal toutes les références entre le cœur de Jésus et la divine miséricorde. czytała w dzienniczku siostry Faustyny wszystko to, co dotyczyło serca Pana Jezusa. Il y en a plus de 150. Jest więcej niż 150 miejsc. C'est normal et c'est évident, To jest normalne i ewidentne, mais c'est bien de le rappeler. ale dobrze jest, żeby o tym wspomnieć. Et cette encyclique que nous avons reçue du pape François I encyklika, którą nam dał teraz papież Franciszek, rappelle que la plus belle prière au cœur de Jésus, mówi, że piękną modlitwą, którą nam dał Pan Jezus, c'est Jésus, j'ai confiance en toi. to jest Jezu, ufam Tobie. La prière de Sainte Faustine. Modlitwa siostry Faustyny. Dans cette encyclique, il parle de votre fondateur, W tej encyklice Ojciec Święty mówi też o naszym założycielu. et j'en suis très heureux car il n'est pas du tout connu en France. I się z tego bardzo cieszę, bo wasz założyciel nie jest w ogóle znany we Francji. Et grâce à cette mention dans l'encyclique, nous allons pouvoir en parler. I dzięki temu, że jest on w encyklice, będziemy mogli też o nim mówić we Francji. La présence des sœurs à Paray-le-Monial est très importante Obecność sióstr w Paray-le-Monial jest dla nas bardzo ważna. et nous vivons une grâce de fraternité entre nous. I przeżywamy bardzo głęboką łączność braterską między nami. Entre Saint Claude et Marguerite Marie, Między świętym Klaudiuszem i świętą Małgorzatą Marią le Seigneur a donné une grâce de fraternité Pan Jezus dał łaskę braterstwa. pour que chacun puisse remplir sa mission. Jésus a dit, je veux que vous soyez comme frères et sœurs. Żeby spełnić misję, jaką nam Pan Jezus powierzył, Pan Jezus powiedział i spełnił, żeby żyć jako brat i siostra. Plus tard, Później le Seigneur a donné la mission aux jésuites et aux visitandines Pan Jezus dał misję jezuitom i siostrom wizytkom, de diffuser la dévotion au Sacré-Cœur. żeby rozpowszechnić kult Najświętszego Serca Pana Jezusa. Chacun selon sa grâce, Każdy według swoich darów, ensemble. razem. Et toutes les congrégations du Sacré-Cœur qui sont nées après, I wszystkie kongregacje, zgromadzenia, które się zrodziły później, comme la vôtre, tak jak wasza, ou les communautés nouvelles qui sont nées au XXe siècle, albo nowe zgromadzenia, które powstały w XX wieku, comme la communauté de l'Emmanuel à laquelle j'appartiens, tak jak wspólnota Emmanuel, do której należę, nous entrons dans cette grâce fraternelle. wchodzimy w tą łaskę bycia, pracowania jak po bratersku. Ce n'est pas une grâce exclusive, To nie jest jakaś łaska wyjątkowa, mais une grâce accueillante. ale łaska przyciągająca Entre Marguerite Marie et Claude, między Małgorzatą Marią i Klaudiuszem, entre la visitation et les jésuites, między siostrami wizytkami i jezuitami et entre tous ceux qui sont attachés au cœur de Jésus. i między tymi wszystkimi, którzy są poświęceni Najświętszemu Sercu Jezusowemu. C'est pour ça que je viens vous voir aujourd'hui. To dlatego przychodzę do was dzisiaj, Comme j'ai été voir les sœurs de la visitation tak jak byłem spotkać siostry wizytki et les jésuites ce matin,
i jezuitów tego rana, parce que vous êtes mes sœurs dlatego, że jesteście moimi siostrami. et que nous servons ensemble le cœur de Jésus. I razem służymy sercu Panu Jezusa. Nos charismes sont différents, Nasze charyzmaty są inne, różne, mais la mission est la même, ale misja jest ta sama. chacun selon son charisme. Każdy według swojego charyzmatu. Ensemble, comme frères et sœurs. Razem jak brat i siostra. Et à Paray-le-Monial, nous avons reçu cette grâce de communion fraternelle W Paray-le-Monial otrzymaliśmy tą łaskę współpracy pobraterskiej entre le sanctuaire, między la sanktuarium, communauté de l'Emmanuel, wspólnotą Emanuel, la visitation, siostrami wizytkami, les jésuites, jezuitami, les dominicaines, domininkami, les Clarisse, siostrami klaryskami, les servantes du cœur de Jésus, służebnicami serca Jezusowego les petites servantes du Sacré-Cœur de Jésus, i małymi siostrami od serca Jezusowego. les auxiliaires du sacerdoce, I też wspólnotą poświęconą modlitwie la za paroisse, kapłanami, parafią. toutes ces réalités d'église qui sont différentes, mais qui sont à Paray-le-Monial parce que c'est le cœur de Jésus. Wszystkie te rzeczywistości są różne, ale nas łączą w jednym celu. Vous savez que parfois dans l'Église, il y a des disputes et des divisions. Wy wiecie, że czasem w Kościele są kłótnie i niezgody Entre communautés między wspólnotami et à l'intérieur des communautés. i nawet wewnątrz wspólnot. Mais le Seigneur donne une grâce d'unité Ale Pan Bóg daje nam łaskę jedności, parce que le monde a besoin du témoignage de la miséricorde de son cœur. dlatego że Pan Jezus ma potrzebę, żebyśmy Mu dawały świadectwo jedności i miłości do Jego serca. Le diable, c'est celui qui divise. Szatan to jest ten, który rozdziela. Le cœur de Jésus est le centre intégrateur, nous dit le pape François. Serce Boże jest tym, który jednoczy, jak powiedział papież Franciszek. Nous ne devons pas écouter le démon qui nous divise, Nie słuchajmy szatana, który rozdziela, mais nous laisser unir par le cœur de Jésus. ale pozwólmy się łączyć według serca Pana Jezusa, przy sercu Bożym, Pour la mission, dla posługi, dla misji. laissez de côté les questions secondaires Zostawcie na boku pytania, które są drugorzędne, pour servir ensemble. po to, żeby służyć razem. Le fruit de la communion, c'est la joie Owocem jedności to jest radość et la mission. i posługa, misja. C'est ce que nous vivons à Paray-le-Monial, To, czym żyjemy właśnie w Paray-le-Monial. alors que dans le passé, il y avait beaucoup de tensions. Kiedy w przeszłości było dużo właśnie takich spięć. Nous voulons aller de l'avant, ne plus regarder ces tensions pour servir ensemble. Chcemy iść do przodu, nie patrzeć na tym, co było przedtem, ale po to, by radośnie służyć. Et les 350 ans sont le fruit direct de cette communion fraternelle renouvelée. I to, że świętujemy 350 lat od objawień, są dla nas okazją, żeby po bratersku na nowo się oddać posłudze. Et la fécondité de cette initiative dans le monde entier I owocem tej posługi manifeste la bénédiction de Dieu. ona się objawia w tym, że Pan Bóg nam błogosławi. Maintenant, nous avons reçu cette encyclique du pape François. Teraz otrzymaliśmy tą encyklikę od papieża Franciszka. Il faut pouvoir la lire, Musimy ją czytać, s'en nourrir, żywić się nią, se laisser transformer pozwolić się przemieniać et aider le peuple chrétien à l'accueillir aussi. i pozwolić chrześcijanom ją przyjąć i zrozumieć. Parfois, il y a des textes du pape Czasami są teksty papieża très beaux bardzo ładne, que personne ne lit których nikt nie czyta et qui ne servent à rien i które do niczego nie służą, parce que le peuple ne l'a pas reçu. dlatego że ludność nie otrzymała ich. Maintenant, c'est notre mission à tous, Teraz to jest nasza misja recevoir ce texte de l'Église przyjąć ten tekst od Kościoła, parce que c'est un vrai cadeau que Dieu nous fait par cette encyclique. dlatego że to jest prawdziwy prezent, który nam daje
Kościół. Dans cette encyclique, le pape parle beaucoup de parélemonial, W encyklice tej Ojciec Święty pisze dużo o parelemonialu, qui est la source de la dévotion au Sacré-Cœur. która jest źródłem nabożeństwa do Najświętszego Serca Jezusowego. Bien sûr, elle existait avant et le pape François en parle, Prawdziwie nabożeństwo istniało dawniej i Ojciec Święty o tym mówi, mais c'est à partir de parélemonial que la dévotion devient populaire. ale od parelemonial nabożeństwo stało się powszechne. Sort des monastères pour rejoindre le peuple chrétien. Wychodzi z zakonów, a staje się znane i kultywowany przez lud. Je vous invite à redécouvrir le message de parélemonial, Zapraszam Was, żebyście wgłębili się i poznali przesłanie z parelemonial. non à travers le XIXe siècle, Nie w tym, co było rozumiane w XIX wieku, mais à partir de la source Marguerite Marie, ale to, czym Małgorzata Maria nas ubogaciła i przekazała. transmise par Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus Przekazana przez Teresę od Dzieciątka Jezus et Charles de Foucault. i Karola de Foucault. C'est exactement ce que fait le pape François. To właśnie to, co nam przekazuje papież Franciszek. La dévotion au Sacré-Cœur n'est pas doloriste, Nabożeństwo do serca Pana Jezusa nie jest jakimś ubolowaniem, ou sanguinolente, ani takim spojrzeniem na serce Boże krwawiące, ou politique, albo polityczne, ou sentimentaliste, albo sentymentalne, mais c'est le feu, ale to jest ogień, embrasé d'amour pour Jésus, przepełnione miłością dla Jezusa, pour embraser le monde. żeby rozpalić świat. Le pape François l'a compris et le transmet maintenant à toute l'Église. Ojciec Święty Franciszek zrozumiał to i chce to przekazać Kościołowi. Merci beaucoup. Dziękuję bardzo.